وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة حتى أتاه اليقين. أما بعد، Дала боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. ХӀай иман диллина нах, шу Делах кхерийла, нийса долу дош олийла аша. يصلح لكم أعمالكم, шу Ӏамалш нисйийр ю цо, ويغفر لكم ذنوبكم, шу къиношна гечдийр ду цо, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Далла, Делан элчанна муьтӀахь хиллачо боккха толам баьккхина. Дала царех дойла вай. Тахана бусулба стаганна вайна юкъахь даьржина долу коьрта гӀалаташех оцо дикий, вон дустуш долу терза эр ду-кх вай. И дика муьлхарг ду, и мел дика ду шена, вон муьлхарг ду, и мел вон ду шена. И хууш долу, и ша дустуш долу терза, и дустар, и барам нийса ца лелабар. Ай, дахарехь ша цхьа харжам бечу хенахьа, и харжам беш болу некъ, терза эр ду-кх вай цунах, иза нийса ца леладар. Ша цхьа хӀума хоржучу хенахьа, нахана гергахь гӀоле дерг, наха хӀара эр ду-кх шена, наха нийсаниг дика ду-кх, хаза ду-кх эр ду шена, аьлларг хьалха а даьккхина, Далла лууш дерг тӀехьататтар. Оцу гӀалат чу эгаш а дукха нах бу вайна, оцу гӀалат чу эгар а дукха хуьлуш ду вайгара. Хьовсучу хенахь хӀара дуьне чаккхе йолуш санна, ай, хӀокху дуьненал тӀаьхьа кхин хӀумма хир доцуш санна хьовсу вай оцунга, хӀара дуьне вай хӀокху чухула чекхдевлла, даим хир долу эхарте кхочур доцуш санна. Ай, вай и харжам бечу хенахьа, оцу кепара харжам беш хилча, вай дахарий, вай эхартий дуккха нийса кепара вай и харжам бахьа, дуккха вайна пайде хир долуш, дуккха хӀуманна тӀехь вай нисдийр долуш хӀумаш хир ду уьш. Хийла вайна гергахь вай адамега ола, хӀокхо дика гӀуллакх ди, дика болх би, дика чекхвели ола, делахь Далла гергахьа иза эш хир волуш. Иштта хийла нахана гергахь ледарло ели, ийши иза, галвели иза аьлла, вайна гуш а, Далла гергахьа тоьллачарех хуьлуш а хийла хӀумаш хӀиттало вайна тӀе. Дала боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت. ХӀора дегӀ валар Ӏовшур долуш ду. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Баккъала шу ял, шун бекхам къематчу дийнахь карор бу боху вайга. Ай, ахь дуьненахь цхьа харжам бича, оцу дуьненахь хьайна цунна хир болу бекхаме а ца хьожуш, эхартахь хьайна хир болу бекхаме хьажара хьалхара хилара билгалдо цо. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. ЖоьжагӀатен цӀерах гена а ваьккхина, хьо ялсамани чу вуьгур валахь, хьо тоьлларг ву хьуна боху. Хьо ялсамани чу вуьгур волу некъ ахь хаьржинехь, хьо тоьлларг ву. Айя, вай цхьа харжам бечу хенахь, хийла вай цхьаьнца дов даьлча, ша атта хетар ву, ша вахьтаьӀ хетар ву, ша наха лорар вац бохуш, хийла Ӏесаллий тӀехь, шен зуламий тӀехь, шен харцонна тӀехь чекхдовла хьовса-кх вай, Дала лардойла вай. Делахь бусулба стаг ша харжам бечу хенахь, къематчу дийнахь оьшур вуй те ша? Къематчу дийнахь юьхьӀаьржа хӀуттур вуй те ша? Ша жоьжагӀате боьдуш болу некъ буй те лоцуш берг, ялсамане боьдуш берг дӀа а тосуш? Оцу хӀуманна ойла еш хила дезаш ду вай. ХӀара дуьненан, оьрсийн маттахь аьлча, конечный инстанци хила езаш яц вай, вай чухула чекхдовлуш болу некъ бу хӀара дуьне. Чекхдевлла хӀокху дуьнен чохь вай хьегнарг эхартахь вай стоьмаш хьалахьор долуш, эхартахь вайна карор долуш. Дала тоьллачарех дойла вай. Айя, оцунах бакъо олу-кх вай, оьрсийн маттахь правило хуьлу иза, ша цхьана хӀуманна тӀехь тоьлла я эш ша хьожучу хенахьа, къематчу дийнахь ша тоьллачарех хир ву, юьхькӀайчу хӀоьттинчарех хир ву, айинчарех хир ву, я къематчу дийнахь ша эшна хир ву, вахьтаьӀначарех хир ву, я юьхьӀаьржа хӀоьттинчарех хир ву аьлла, оцу терзанца дуста деза цо ша цхьа харжам бечу хенахь. Ӏабдулла ибн Зубайр ибн ал-Ӏаввам бохуш цхьа сахьаби хилла, Дела реза хила цунна. Цуьнан да Зубайр ибн ал-Ӏаввама ялсамане кхаъ баьккхина иттаннех цхьаъ ву иза, уггар хьалха иман диллинчарех цхьаъ ву иза. ТӀаккха и Ӏабдулла ибн Зубайра ша шен дахарехь цхьа киртиг эр ду-кх вайн бусулба нахана, истори йовзачунна, хьахош хезачунна вовзуш ву иза. Бусулба нехан халифат хаьржина хилла иза. Дукха болу бусулба наха байӀат дина хилла цунна. Ай, оьрсийн маттахь присяга йина олу-кх вай цунна. И шена и болх тӀенисбелла болуша, хӀокхунна дуьхьала Шемара кхечу бусулба нахех Шемара эскар деана цунна. И шена эскар тӀедеача, и хьайн некъ дӀа а тасий, Ӏад битий, хьайн дахар кӀелхьардаккха, хьайн даьхни кӀелхьардаккха, хьайн са кӀелхьардаккха бохуша, цхьаболчу наха хьехам бина-кх цунна. Шен нанна тӀе вахана иза. И цуьнан нана Абу Бакрин йоӀ ю, Дела реза хила цара шинна. Ай шен нана, наха дӀатесна-кх ша, ай шена юххера дӀабевлла уьш, шена дуьйцуш дерг, шена беш болу хьехам, хьайн са кӀелхьардаккха бохуш хьехам беш бу уьш шена. Нанас шега хьехар дира боху цо. Хьо и нийсонна тӀехь хиллехь, собаре хилалахь боху. Оцу Бани Умайя, оцунна дуьхьал бевлла хилларш бу уьш, оцу Бани Умайя бераша хьайн лаг тӀе ма гӀертийталахь уьш аьлла цо. Айя, хьо и царна дӀа а кховдавайя, хьайн лаг царна дӀа а кховдадайя, эшначарех ма хилалахь. Цо и харжам бича, ай, ша нийса вуй хууш, ша нийсонна тӀехь ша чекхваьлча, цунна дуьненахь оьшуш дерг хӀун ду, эхартахь оьшуш дерг хӀун ду цунна? Дуьненахь са дӀало цо шен, ницкъ дӀаболу цуьнгара, дӀа накъостий дӀаболу цунна, дарж дӀадолу цуьнгара, хӀо дуьненахь шегара дӀадала мел йиш йолу хӀумаш дӀадолуш ду-кх цуьнгара. Делахь ша аьллачунна тӀехь и соцуш валахьа, Делан дуьхьа ша хьалаьцна болу некъа тӀехь чекхволу иза. Делан дуьхьа ша айина долу хӀума чекхдоккху цо. АллахӀ Делан дош лакхардинчарех хуьлу иза. Цара ша вийначул тӀаьхьа, ша векъа а векъа, шен дакъана тӀехь, шен дакъа сийсаздеш хӀумаш лело тарло цара аьлча, уьстагӀ бийначул тӀаьхьа цӀока яккхаро цунна зе ца до хьуна аьлла. Оцу наха вен вийна иза, векъа а векъна, хьала а оьллина латтийна иза. Дала лардойла вай боьхаллех. Вай терзан тӀехь, вай цхьа харжам бечу хенахь, хьалха даха дезаш долу хӀумашех хӀун ду? Дуьненан хӀумаш, вай хоржучу хенахь, дуьненан хӀумашех маьршо хоржу вай, даьхни хоржу вай, дарж хоржу вай, вай са хоржу вай. Делахь эхартан хӀумашех дерг хӀун ду? Бакъо ю, нийсонна тӀехь сацар ду, АллахӀ Делаца йолу хӀума юкъаметтиг цӀена лелор ду, хьо лечу хенахь, хьан са долчу хенахь, хьо нийса, хьо бакъонна тӀехь волуш, Далла муьтӀахь волуш хьо чекхвалар ду. Дала царех дойла вай. Ӏабдулла ибн Зубайрса шолгӀа терза хаьржина-кх. Шен са дӀаделла цо, шен дуьненахь дӀадала мел йиш долуш долу хӀума дӀаделла цо, эхартахь ша Далла гергахь юьхь кӀайча хӀуттур волу хӀума хаьржина цо. Далла гергахь ша сийлахь хир волу хӀума хаьржина цо. Дала и харжам бечу хенахь нийса бечарех дойла вай. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر». Вай дехачу хенахь, къаьсттина тӀаьхьара заманахь, оцу керстагера хьахуьлуш болу кхетам, ай, вай дахарехь, вай хӀума дустучу хенахь, оцу керстаго вайна еш йолу асар, цо чӀогӀа хуьлуш ю. Ойла шен агӀо дӀаозош ю цо. Делахь пайхамар хӀун боху вайга, Ӏалайхиссалату вассалам? Дуьне бусулба стеган набахте ю иза, тюрьма ю иза боху. «وجنة الكافر», керстагана ялсамани ю иза. Оцу керстагана уггар мехала хӀума ду хӀара дуьне. Амма бусулба стагана уггар мехала хӀума хӀун ду? Дуьненахь долу хазалш дац, даьхний дац, цӀенош дац, доьзал бац, эхарт ду. Оцу эхарте ша беш болу харжам, оцу эхартахь ша тоьлур волчу кепара балха хӀуттуш хуьлийла иза. Цхьаьнца къастам, дов къастош хуьлийла иза. Я шен дахарехь цхьа беш болу харжам хуьлийла иза. Ша хьанал хӀума харжа те, я хьарам хӀума харжа те аьлла, харжаш хила везаш ву стаг, бусулба стаг, ша шена пайде долуш, дуьненахь ша пайда оьцур болуш, эхартахь зене дерг харжаш хила везаш вац. Дуьненахь зене далахь, эхартахь, дуьненахь шен бӀаьргашкахь шена гуш и зене далахь, эхартахь шена хир дерг хьалхадоккхуш хила везаш ву. ХӀораммо шега харжам бан мегар ду, хӀораммо шега хатта мегар ду ша цхьана балха хӀуттучу хенахь, я цхьа даьхни некъ ша хоржучу хенахь, дуьххьара ша хьожучу хенахь, и хьанал ду те, я хьарам ду те хьожу ша, я шена пайда олсам бу те, я зене ду те хьожу ша. И пайда олсам бу я зене ду, дуьненахь долу зе ду шуна вай дуьйцуш дерг. Хьажа-хьажа цунца харжам беш валахьа, эхартахь дерг эшо там бу. Амма эхартахь дерг хьалха а даьккхина, цул тӀаьхьа хьо дуьненахь дерг дустуш валахь, тӀаккха я Далла хьалха юьхькӀайчу хӀоьттина хир ву хьо, даимна хир долу эхартахьа тоьллачарех хир ву хьо. Дала боху Суратул А'ла чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. ХӀара дуьне эхартел хьалха доккхий хоржу цара боху, керста нах буьйцучу хенахь, боьха нах буьйцучу хенахьа, хӀара дуьне, вайца бийцина болу харжам бу шуна вай. ХӀара дуьне эхартел хьалха доккхий хуьйцуш, ша балха хӀуттучу хенахьа, и хьарам бу ли хьанал ду олий, ша цхьа даьхни некъ лохучу хенахь, и хьарам бу ли хьанал бу аьлла ца лоху цо, и шен пайде бу я зене бу олу цо. Цул тӀаьхьа и пайда буй шена хиъчул тӀаьхьа, и мух карийна нахана хьалха, ала хӀума каро хьожу иза, боьхна некъ бу иза. Дуьххьал хоржучу хенахьа Дела реза волу некъ бу хӀара, я бац хӀара. ТӀаккха цул тӀаьхьа дуьненахьа шен пайда бу бац хьожур ву иза. Дала нийса харжам гӀойла вай. ХӀора бусулба стага шена хоттийла дезаш правила ю иза. ХӀора ша Далла дуьхьал гӀучу хенахьа хаа дезаш долу хӀума ду иза. Ша хӀо дуьненахь долу терза, ша шен дегӀан, ша беш болу харзаман, ша дахарехь дӀахьуш болу и терза, ша и нийса леладахь, Далла гергахьа ша юьхькӀайчу хӀуттур вуй хаа деза цунна, ша и нийса ца леладахь, ай шен дахаран правила эр ду-кх цунна, шен дахаран правила цо и нийса ца лелаяхьа, ша Далла гергахьа юьхьӀаьржа хӀуттур вуй хаа деза цунна. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.